بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. Ди дерсхэр ӏыхьитӏу игуэшу екӏуэкӏт, зыр нэмэзым теухуауэ, адрейр щэн-щэхуэным теухуауэрэ къекӏуэкӏа зэзэмызэ текӏми. Ауэ а щэн-щэхуэным теухуауэ жытӏэну нэхъ дызыхуейр жытӏауэ хуэдэу къысщохъу сэ, нэхъ и купщӏэр. Абы ипкъ иткӏэ нэгъуэщӏ зыгуэркӏэ зэтхъуэкӏын хуей мэхъу ар. Арати, зэрызэтхъуэкӏынум и нэхъыфӏу сэ къэслъытар Рияду Салихьин жери щыӏэ зы тхылъ, зэхэфха абы и цӏэ? Дэ. Рияду Салихьин Имам Нэуэуи рахьимахуллах и тхылъыр. Мис ар дунейм къыщекӏуэкӏыу мэжджытхэм щаджу я хабзэ хуэдэу щытщ а тхылъыр. Абы щытмэ а тхылъым мыхьэнэшхуэ ират мы щӏэныгъэлӏхэм. Япэрауэ езы зытхар щӏэныгъэлӏышхуэ. Етӏуанэрауэ зэритха щӏыкӏэми ӏэджи иӏыгъщ. Дэри иджы зэ дрикӏуамэ, лей хъунутэкъым тхылъым. Мыр псом хуэмыдэу урысыбзэкӏэ зэдзэкӏауэ щыӏэщ, ара? Ща псори зэрадзэкӏа хьэмэрэ? Зэрадзэкӏауэ щыӏэщ. Щыщыӏэкӏэ нэхъ тынш хъуну. Мыбы фыкъэмыкӏуэ ипэ иту тӏэкӏу напэ зыбжанэ фыкъеджэрэ фыкъакӏуэмэ итӏанэ нэхъыфӏыж хъуну. Нэхъыфӏу къывгурыӏуэну, зыгуэркӏэ упщӏэ зыгуэр къыхыхьэми, а упщӏэм и жэуапыр мыбдеж зэхэфхыжынкӏэ хъуну е щызэхэвмыхмэ, ущӏэупщӏэж хъуну. Дауэ феплърэ фэ абы? А? Фыарэзы хьэмэрэ? Фымыарэзымэ жыфӏэ занщӏэу. Зыри жыфӏэну? Мыр тхылъ хьэлэмэт, ауэ къызэӏупхыу щытмэ, дей мы тхылъыр зытепсэлъыхь абы итхэм теухуауэ. Япэ дыдэ зэрыщӏадзэ хабзэр аль-Ихлас, Алыхьым папщӏэ псори пщӏэн жыхуиӏэ ӏуэхугъуэрэ. Адэкӏэ тэубэ, шыӏэныгъэ, пэжагъ, тхьэшынагъэ. Мис апхуэдэурэ ехыурэ. Мыдкӏэ щӏэныгъэм теухуауэ, ӏыхьлы, благъэ, цӏыхухэм уазэрыхэтын, лӏэныгъэм теухуа зэщӏэрэ шхэкӏэ, гъуэлъыжыкӏэ, жеикӏэ, псоми топсэлъыхь сытым икӏи, махуэ къэс узыхуэныкъуэ ӏуэху. Ари зэрытепсэлъыхьыр дауэдэу? Зэрытепсэлъыхьыр хьэдисхэр къихьу, аятхэр къихьу, нэгъуэщӏ зыри къихьым. Мис ар дэ къытхуэт нобэ. Дэ къекӏуэкӏым уеплъу щытмэ, цӏыхум ящӏэ зыкъом зэхахауэ, ящӏэм и тегъэщӏапӏэр ящӏэ. Ар дэнэ къыздикӏар, сыт къызыхахар? Итӏанэ мыхуэдэу къэзыпсэлъи урохьэлӏэ диным адэбхэм теухуауэ, хабзэ, бзыпхъэ, махуэ къэс блэжьынхэм теухуауэ къакӏуэр мащӏэщ. Жаӏэу. Мис ар зэрымыпэжыр къигъэлъэгъуэну мыбы. Тэмэм? Арати, мыбы дыщеджэкӏэ мы тхылъым нэхъыбэу тегъэщӏапӏэ тщӏынур Ибн Усеймин рахьимахуллах зэпкърихауэ щыӏэ мы тхылъыр. Абы и псалъэхэр къэтхьыну, итӏанэ нэгъуэщӏуи щӏэныгъэлӏ куэдым зэпкъраха мыри ахэми деплъыну жаӏахэм. Ауэ абы ипэ къихуэу мы щӏэныгъэлӏ мыр зытхам теухуауэ псалъэ зытӏу жыӏэн хуей. Мыр зытхам сыт и цӏэ жытӏат? А? Ан-Нэуэуи. Ан-Нэуэуи. Ар къыздикӏыжар езыр къызытекӏыжар Нэуа псалъэра. Нэуар къуажэ гуэрым и цӏэура. Димэшкъ пэгъунэгъу. Димэшкъ дэнэ? Дэ. Мис абдежра къыщалъхуар, дуней къыщытехьар а щӏэныгъэлӏыр. Зэманкӏэ ар зыхиубыдар ебланэ лӏэщӏыгъуэра. Хьиджрэмкӏэ дауикӏи. Зэрыцӏыкӏу лъандэрэ иджыри цӏыкӏуу абы зыгуэр къызэрыхэкӏынур плъагъуу, дэплъагъуу хуэдэу щытт жаӏэ Ан-Нэуэуи. Абы теухуауэ къаӏуэтэж хъыбархэм щыщ зы илъэсипщӏ фӏэкӏа мыхъуу слъэгъуат жи сэ Ан-Нэуэуи зыгуэрым жиӏэжурэ. Сабийхэм яхэтти, жи, къыддэджэгу жаӏэурэ сэлмыгъэкӏэ халъафэт, жи, джэгуми яхухыхьэн идэтэкъым, жи, мо зэрызехьэм. Щӏэпхъуэжт, жи, гъыурэ, жи. Кӏуэти, лъэныкъуэ егъэзауэ Къурӏэныр къищтэти, еджэу щыст, жи, мобыхэм яхэмыхьэу. Ар щыслъагъум, си гум фӏыуэ илъэгъуащ, жи а щӏалэ цӏыкӏум. И адэм тыкуэным щӏигъэтӏысхьауэ щӏэст, жи ар, зыгуэрхэр иригъащэу сыту тыкуэным тести. Абдеж здыщӏэсми елӏалӏэтэкъым, жи ар, щэн-щэхун хуейуэ, Къурӏэныр ӏэщӏэкӏтэкъым. Мис ар щыдэслъагъум езыгъаджэу, сэ Къурӏэным езыгъаджэу зыгуэр иӏэт абы, абы деж сыкӏуэри, мыбы нэхъ елӏалӏэ, егугъу. Мыбы зыгуэр къыхэкӏынущ, уеблэмэ иджысту щыӏэ щӏэныгъэлӏхэм псом япэ ищыжынущ мыр. Жысӏэри жесӏащ. Арати, мор къэпсалъэри, лӏо уэ къэхъун къэщӏэну пщӏэуэ удӏэзура, жиӏащ. Хьэуэ, сэ ауэдэкъым, жиӏащ, ауэ Аллахь Тэхьэлам къызжьэдилъхьа псалъэр жызигъэӏащ, жиӏа, иджысту бжесӏа. И адэми жриӏэжри, а гу зылъита жриӏэжри, и адэри нэхъ къелӏалӏэу щӏидзэри, а Нэуа къуажэм дей щызригъэгъуэтыфыр зригъэгъуэта иужькӏэ Димэшкъ къэӏэпхъуэри абдейт нэхъ щӏэныгъэлӏхэр здэщыӏэри, абдей щеджа, абдей щӏэныгъэлӏу щыӏэм яхуэза, ябгъэдэса, яхэса. А и еджэкӏэхэм щыщу къаӏуэтэж зы махуэм и кӏуэцӏкӏэ дэрс пщыкӏуз еджэт жаӏэ. Дэрс пщыкӏуз, яни зэм хьэдисым теухуауэ, зэм фикъхым теухуауэ, зэм бзэм теухуауэ, зэм усулул фикъ, зэм акъидэ, зэм мусталахул хьэдис, мис апхуэдэурэ еджэт. Ари зэреджэр дауэдэу? Яни къыжраӏэр къыгурыӏуэу, къыгурыӏуар итхыу, тритхыу, дэн дей зы псалъэ гуэр къыгурымыӏуауэ щытми икӏи абы и мыхьэнэр тритхэжу мис апхуэдэт зэреджэр. Жейр къытемыкӏуауэ зэи жеякъым, жи а лӏыр, Ан-Нэуэуи. Яни жейм езым ириудыхукӏэ щыст жи еджэу. Махуи жэщи. И зэманыр еджэн, тхэн, егъэджэн нэгъуэщӏкӏэ игъэкӏуэдтэкъым. Абы тещӏыхьауэ щытт. Е иджар, е итхам еплъыжу, хэплъэжу, къытригъэзэжу. А къытегъэзэжын, а зэ зэджам еджэжын жыхуиӏэр ар щӏэныгъэлӏхэм хуэдэу яхэлъу щыта. Нэгъуэщӏуи щӏэныгъэр хузэгъэгъуэтынукъым цӏыху. Зы тхылъ яджам а тхылъыр пщӏэ бжыгъэкӏэ къытрагъэзэжурэ еджэжу щыта. Итӏанэ зыгуэр къыщипхыфынур тхылъым. Мис апхуэдэу зэманкӏэ, илъэсихкӏэ а Димэшкъым ӏэпхъуа иужькӏэ и щхьэ къыхимыхыу еджэу и зэманыр игъэкӏуа, иужькӏэ езыми зыгуэр итхыфыну къигъэгугъэу щыхъум, тхэн щӏидзэри тхылъ куэдей итха щӏэныгъэлӏ. Дунейм щӏэныгъэлӏу тетым къащтауэ, къабыл ящӏауэ. Фикъхым теухуами, нэгъуэщӏым теухуами икӏи мис мы дэ дызэджэну тхылъри абы хэтыжу. Мис а Арбаин ан-Нэуэуи, хьэдис плӏыщӏ жиӏэр. Ари мыра зытхар, мыри ара зытхар. Фикъхым теухуауэ Аль-Маджмуа жери щыӏэ тхылъ хьэлэмэт. Ари ара зытхар. Нэгъуэщӏуи Шафиӏи мэзхьэбым теухуауэ Рауда жери зы тхылъ гуэр иӏэ. Ари мыра зытхар. Зэрыпсэуар, къипсэуар дауэдиз жыпӏэу щытмэ, илъэс плӏыщӏрэ тху къигъэщӏауэ арам. Илъэс плӏыщӏрэ тху. Ауэ илъэс бгъущӏ къэзыгъэщӏам итхатэмэ, абы итхам хуэдиз бгъэщӏэгъуэнут жаӏэ. Дауэ хунэса илъэс бгъущӏ къигъэщӏауэ апхуэдиз итхыну жыпӏэу. Ауэ мыбы илъэс плӏыщӏрэ тхум итхри ежьэжа. Ар къызыхэкӏар сыт? Къызыхэкӏар Алыхь Тэхьэлам берычэт къыхилъхьати ара и зэманым. Къыщӏыхилъхьар сыт? Къыщӏыхилъхьар къабзэу бгъэдэтти ара зи ужь ихьам. Алыхь Тэхьэлам и арэзыныгъэр къилъыхъуэу, тхьэшынагъэ ину хэлъу. Ара абы теухуауэ. Мыдкӏэ тхылъым и цӏэр Рияду Салихьин. Риядыр хадэхэр жиӏэурэ ара? Зыр рэудэ. Салихьиныр сыт? Салихьыр. А? Салихьыр цӏыхуфӏра? Цӏыхуфӏхэм я хадэхэр жери. Яни а хадэм хыхьэмэ, лӏо къыхахынур, мыӏэрысэ къыпачынур. Итӏанэ сыт? Ахэр зи гугъу ищӏыну? А? Цӏыхуфӏхэм я хадэр ара? Цӏыхуфӏхэм я хадэр мис а нетӏэ зи гугъу тщӏахэр мис абы хыхьэнурэ ахэр къыхахыну. А адэбхэр. Ари и цӏэм теухуауэ. Иджы езым езы щӏэныгъэлӏым пэублэ гуэр хуищӏа мы тхылъым. Абы кӏэщӏу дыблэкӏын. Аллаху Тэхьэлам фӏыщӏэ щытхъу хуихьа иужькӏэ, адэкӏэ Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам сэлэуатыр хужиӏа иужькӏэ, адэкӏэ къыпещыр сыт жиӏэр? Аллаху Тэхьэлам цӏыхури жынри къыщӏигъэщӏыжар езым хуэлэжьэн, езым хуэпщылӏын папщӏэщ, жери ар Къурӏэным къыщокӏуэ. Къыщыкӏуэкӏэ ара узэлӏэлӏэн хуейри, узэгугъун хуейри икӏи мы дунейм и телъ, и щхьэфэм телъхэм удимыхьэхыу. Щхьэфэм телъ щӏыжиӏэр ӏэмал имыӏэу хуэныкъуэу щыӏэщ, дунеягъэм щыщу узыщӏэсын, пшхын сытхэм теухуауэ ӏэмалыншэр. Ауэ абы щӏигъуар, мис ар лей и щхьэм къытелъура, мис абы щӏыздригъэхьэхын щыӏэ цӏыху губзыгъэм. Щытмэ, мы дунейр дуней пэжым, дуней нэпцӏ, дунейр лъэмыж хуэдэура адрей дунейм уиш. Ара бегъымбарым алейхи салату уассалам щӏыжиӏэр, мы дунейм ущытетым дей гъэриб хуэдэу щытщ. Гъэрибыр сыт? Тэ гъэрибыр зыщӏыпӏэ и закъуэ къыдэнара? Ар абдеж щыӏэнукъым, къигъэзэжыну здэщыӏам, нэгъуэщӏыпӏэ кӏуэну. Ауэдэу щыт цӏыхум ӏейуэ елӏалӏэкъым и зыщӏэсыни, нэгъуэщӏыни зыщы. Уэ зыщӏыпӏэ укӏуауэ укъэкӏуэжын мурад уиӏэу, ауэ уздэкӏуам унэ узыщӏэсынур бгъэщӏэращӏэу, дунейм тетыр щӏэбгъэувэу, ауэдэу щыткъым, ара? Ауэдэ мы дунейр узэреплъынур. Е гъуэгурыкӏуэ хуэдэу. Гъуэгурыкӏуэ хуэдэу егупсыс жи. Ауэдэу щыщыткӏэ, жи. ӏуэхур ауэдэу щыщыткӏэ кӏэщӏу дыблэкӏрэ абы дауикӏ. Ауэдэу щыщыткӏэ мукэллэфым зэгупсысын хуейр, жи. Мукэллэфыр цӏыху балигъ, акъыл зыбгъэдэлъ. Ауэдэ мукэллэфкӏэ йоджэ. Зэгупсысын хуейр цӏыхуфӏхэм, цӏыху къыхэхахэм, хэӏэтыкӏахэм я дуней тетыкӏэ зрихьэн хуейщ. Ауэ ар зэрызрихьэнур дауэдэу жыпӏэу щытмэ, нэхъыфӏ дыдэр Бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам къыбгъэдэкӏа адэбхэр, абы теухуауэ хабзэ къыбгъэдэкӏахэр зэригъэщӏэнра. Мис ар къыдэхъулӏэн папщӏэ сэри икӏи сэбэп сыпхуэхъуну сыхуейщ. Абы щытмэ, фӏым теухуауэ, тхьэшынагъэ зыхэлъым теухуауэ зыр зым щӏэгъэкъуэн фыхуэхъу жери Алыхь Тэхьэлам жеӏэ. Ара? Зыдэӏэпыкъуж. Алыхь Тэхьэлари цӏыхум къыдоӏэпыкъу, жи. Езы цӏыхур нэгъуэщӏ муслъымэным дэӏэпыкъуу щытыхукӏэ, жи. Щыӏэ апхуэдэ хьэдис. Мис абыхэм тещӏыхьауэ, абы къинэмыщӏауэ, зы фӏы гуэр зыгуэрым ебгъэлъагъумэ, мыр фӏыщ жыпӏэу къебгъащӏэмэ, а зэбгъэлъэгъуам илэжьым хуэдэ псапэ зэребгъэлъэгъуам щхьэкӏэ уэри уиӏэщ. Ара? Модрейм и псапэм абы щхьэ зыри хэмыщӏу. Нэгъуэщӏуи бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам Алий радиаллаху анху къыжриӏауэ щыта, уэ уи щхьэусыгъуэ ухуэхъурэ зыгуэрым диныр къищтэмэ, ар къызэрищтар уэ удейкӏэм дунейм мылъкуу тетым нэхърэ нэхъыфӏщ, жери. Яни махъшэ плъыжь нэхъ нэхъыфӏщ, жери къыжриӏа. Махъшэ плъыжьыр хьэрыпым а зэманым нэхъ лъапӏэ дыдэу къалъытэу щыта мылъкура. Тэмэм? Мис абы ипкъ иткӏэ зэхуэсхьэсащ мы хьэдисхэр кӏэщӏу. Хьэдис пэжхэр. Пэжым къригъэкӏыр мис а сахихь жыхуэтӏэм къиубыдрэ, абы къинэмыщӏауи хьэсэн жери щыӏэ, мис ари къеубыд, абы щытмэ тӏури къагъэсэбэп пэжым хуэдэу. Тэмэм? Зэзэмызэ зэпкърыхын хуеймэ, зэпкърызох, псалъэ зыгуэрхэр. Ауэ хьэдисхэм япэ къихуэу аятхэр къызохь. Яни а ӏуэхугъуэм ехьэлӏауэ аят гуэр щыӏэу щытмэ, аят къызохь. Хьэдисым и кӏэухым и дей муттафакъун алейх жысӏэу стхамэ, абы къизгъэкӏыр дауэ муттафакъун алейх жиӏэм къикӏыр? А? Зэхэфха а псалъэ? Тэ зэгурыӏуахэщ жиӏэура? Яни щӏэныгъэлӏхэр зэгурыӏуащ жиӏэура а хьэдисыр зэрыпэжымкӏэ? Ара къикӏыпэр, ауэ сэ къизгъэкӏыр Бухъарирэ Муслимрэ зэгурыӏуауэ зэтехуэу къаӏуэтэжащ жысӏуращ. Тэмэм? Айтӏум, айтӏур зэтехуащ жысӏуращ. Ауэ айтӏур зэтехуамэ, щӏэныгъэлӏ псори зэтехуа хуэдэ мэхъу хьэдисыр зэрыпэжым теухуауэ ара? Сыт щхьэкӏэ? А? Щӏэныгъэлӏхэр абыкӏэ зэакъылэгъу хъуа? А Бухъари и хьэдисхэмрэ Муслим и хьэдисхэмрэ зэрыпэжымкӏэ. Ар къыздащтауэ щыт. Къыщыздащтакӏэ, Бухъарирэ Муслимрэ зэгурыӏуащ жыпӏэмэ, ӏуммэт псор, имаму щыӏэр зэгурыӏуащ жыпӏа хуэдэ мэхъу. Тэмэм? Тхылъыр и кӏэм нэзгъэсу щытмэ, ар фӏы зигу илъхэм, фӏым хущӏэкъухэм сэбэп къахуэхъуну. Мыкӏэ мыхъумыщӏагъэм къыпыӏукӏуэта, къыпыша, къыбгъэдэша зэрыхъунум, абыкӏэ, абыкӏэ согугъэ. Жери еух и псалъэр. Мыбы къеджэм, абы зыгуэр къыхэзыхым сэ сызэрыщыгугъыр къысхуэлъэӏуэну, сэ щхьа дугьэ ищӏыну, си адэ, си анэм щхьаи дугьэ ищӏыну, сэ сезыгъэджахэми, адрей муслъымэнхэм щхьэкӏи дугьэ ищӏыну ара сызэрыщыгугъыр, жеӏэ. Уи къуэш муслъымэным дугьэ щыхуэпщӏым дей, уэри дугьэ къыпхуащӏыр, мэлэӏичым къыпхуещӏ. Мыр мобы щхьа зэрылъаӏуэм хуэдэ къэпс езыми къыхуэщӏэ, жери. Аращи, нэгъуэщӏым ущыхуэлъаӏуэм дей уи щхьэ ухуэлъэӏуэж хуэдэура? Ара къикӏыр? Мис ар зэхэпщӏу щытмэ, нэхъ утригъэгушхуэну абы. Амырауэ зыри уи щӏыбагъым къыдэмыту щытмэ, а? Утегушхуэ, амыра? Ани зыри кӏуэдынукъым, Аллахь Тэхьэлам псори ехъумэ. Зы хъыбар гуэр уигу къегъэкӏыж абы. Зыгуэрым тыкуэн гуэр иӏэт, бэзэрым, бэзэр ирехъу, нэгъуэщӏыпӏэ ирехъу. Тыкуэныр хуабжьу ефӏакӏуэу щытт. Щӏэращӏэу, мис апхуэдэу куэд къыхуищӏу щыту, псори къыщытхъуу. Мис абы и щхьэусыгъуэм, абы сыт щэхуу хэлъыр сыт жаӏэу къеупщӏахэт зыгуэри, модрейхэм ямыщӏэу зыри ищӏэтэкъым, модрейхэм хамылъхьа гуэри нэхъ лейуэ хилъхьэтэкъым. Абы сыту пӏэрэ щэхуу хэлъыр, жари къеупщӏати, сщӏэкъым щэхуу абы хэлъыр, ауэ мис мы хьэлыр сэ схэлъщ, жери жиӏауэ щыта. Сыт хуэдэ хьэл тыкуэн къыбгъэдэтхэм щхьэкӏэ дугьэ сощӏ, я Алыхь, къегъэхъулӏэ абыхэм я сатур, жызори. Ара хъунщ, жиӏэт. Икӏи арагъэнкӏэ хъун, ара? Ауэ нобэ сыт къекӏуэкӏыр? А? Нобэ яшхыну хэтщ псори, а? И гъунэгъур лӏэмэ езыр нэхъ къулей хъун и гугъэ.